berita kethang cipang nili sami di tan slihat sepi aprangsip berita tepi arjuik tha Puluni habe krorong PhD dokok apita lang pipida dajok radning kang samsi tepak langkon Russia det scientist utum COVID-19 pami una dawai long lupusi pangdak Facebook pen Kevin Boy pu account pen Kerak Mimi henunu audio se kilo thap abang pophan pang taxi nep nangji pu kehang EM Amar Singh Tiso EM Rup Singh Teron MS Ram Singh Timung CM Achor Kache Teron Pi Lapen Asupu Sengkan Rong Hangatum COVID-19 negative ang thek langpon Sita EM Khonsing Rong Pi positive ang thek si dobom lang 12 number Puluni constituency alo habe krorong PhD dota donak thangnak amowang bepusi hadakaratum ningdup cepaklangsi CM Tuliram Ronghang PhD EM Prodip Rong Piatumaphan Prabjin Pen Nang Humrira Lang Nang Kipiji Aphan Pura Hadakaratum Kehang Lapen Chunengri Beko kurkengdang arong ke Puluni area lasi dak pabilihel atum bangke adiuti ke bang sarkar bang pilo langan itum jun longlei tengki do akang tu on an akang tu ita ajat talang tum che bonai lo tangke non itum ke rong sor ke lang yo dong kor long arni bang ta suar lo tum supin so tum ke non sai ti ke botor ke bang hem lang sok dam nang kok ajan nang kok lasi nalitum sarkar tum ta tong selo pen nang litum ta nang matha nai laso akam ke cengke unai so pususi posasi Lapen kinon la kang hap humni la dake do hola pui hum do lang lang roi kung non hala pu ke dake hum lo pa hum ni pahom ni inkir lab lai pun inkir lab lo non itung lang jun thai we ahut ke ring lo ahut ke bang dong kor angke pini wasar heng nu pini jubah heng nu ta ke khoros tu nang alang nilitum bang hema alang sosok pen ajoni pen sita non ko nang tum sarkar sor repairing anta aprang repairing erlo anta nang chedo bang we adiuti ke sarkar sor sigipi asakuri ke ador mah karn bang hajar lak tum ulai bom lu ni tum chudun long le nilika hember nilike kalang lo nilike pondari ke dudun amuni bhanta nilu phan horbong nang pipe okchunang nang pipe dumamong nang pipe ame nang khan ete dupik lang da khang habe krorong phanta padel lobji phan ke nangli tumta sarkara sorta nang matha thang nang lu le ko pipo lang lon telke pipo lang se nang lu le delo teno lom ke thek reng se lo pu boloba bujelo ba ante la tingke lang nang ron ke no dongkor lang ju nong le ring lang ju nong le pulutang ke aboyam nang ron no pinap dik pen ke la so kam pachun vek nang pu CM no tuliram rong hang no ajar no da khabe krorong bang vek nang alang nang chelang vek nang ala kopi posen nante nang li arleng thelo ni tumarong ke lang ave mi ave puke pipo CM chulo nang area chelango dai ko sari pahar kali Puluni Penarun Kro News Fast Karbiang Long Dipu Rong Supiarlo RJ Kapamajia Phanpura CM Tuliram Ronghang Dode Sang Sesi Ningka Nisi Hiniang Bong Men RJ Pachelar Deadlo Puke Majokta Theklong Pronglo Sita Rat Atom Gari Kevega Hot Kangri Kangklang Penajok Dipu Hospital Bananat Divider Patongsi Phalang Hotekan Lasi Lahai Asayalong Methang Atomta Kachiri Nangji Arpudo Anparta Keheno Anta Selam Dun Bombe Pulote Muarnisi Chilang Nodak Jipusi Cherok Tokaratum Ningje News Text Report News Fast Karbiang Long Kevin B Boy pu Facebook account pen Amunit Facebook along ke share ke mesen ase kali lapen akahenu ase lapen hem isi karjunang puta kali lapen laso video obe kimi atuma phan kaheno dak lapen therak meme ase pina lasi hamphang asong KSA atum Kevin B Boy Amunit account pangthek peme pen nepsi sodak pen ingsai nangji
kali pulote la somunit supin so phanchot kali lo so arlo atuma phan setame kahinodak lapen pangton ri akam si claim Kevin boy 2 menit laso menit akimia video le ke share ta kali lapen ki jumi o ase le ke dota kali bon sita me nili pini Facebook along ni mithang Facebook e konlong pen chedam pen ingpu pen dat alang video bilo laso video messenger bon pusin nili bang ingpu lo bon sa me kang pu pen ase bang ke ki juno o ase pinak lo ke hangar alo sutum ke hangar laso ase pinak lo laso ajok nili ningkang samse la penili hem misia munit ado laso hem misia munit ke to ko ajok nili therak nang lo laso ke therak nang ko ajok ase bang juno o ulutang te mayok ta therak duk laso ajok se nili bang laso pini video selam penali tumalong news channel al atumong video nang ko athe bang laso prabjin pen sai vek nang ji Kevin Teron o Kevin boy pu aphat lasi prabjin pen KSA pen chenglok hampang asong pang taxi nep nang ji pusi chuning rilo lapen Kevin B boy aphan ahok pet kang sai po pusi student organization atuma phan ning thelo pusi arun kropen birtanang pi Week 19 abor ki joi jama jok Karbi Anglong Autonomous Council Kachari EM Amor Singh Tiso EM Rup Singh Teron MAC Ram Singh Timung lapen CEM Achor Kache Teron Pi lapen asupo sengkan rong hangatum kedam tangarui malom Covid 19 positive pu pangthek det aphi alang litumaphan selang pon pamesi pini puthot alang litumaphan swab test ahut negative angthek si klang ponlo alang litum non nitroxy an quarantine along si donang lang pusi pachini Seta bang song bong pen EM khonsing rong pi positive ang taxi klang thu pu ajoy ne alang lipan puthot se lang thu bomlo Kopli constituency ke parlo lang sumepi teron arong home pho PMAYG ahemso ningkan hini so selo patang pi thek thedat si inut contractor dhon rong pi abang phu tangka olai dat aphi setame labang so ahemso abang patang pi pe medat si non ningkan hini so setanglo la home pho ahem pen I hum ni ahem ke kaching hangta dotang lo lapen ki kim kerang pon pusitame pabeng hoyan si klempon chot la son thak thak si labang so ahem so abang ke hembana son si manang et lo lasi pini pherang ke atum along PMAYG ahem so kilong dun arat atum nang chithan dun ateng ke kidam tang aningkan setame kumantu si labang so ahem nang kapatang pipo mapusi chonghong ding lo lasi non pining aningkan angbong labang so ahem so prabjin pen kapatang da prang ja phansi chuning ripon lo ha nang li tumarong men ke labang so ahem so patang te da aputhak nang li pilo po be ni patang ve na po ko po patang ve nang pudi katang tangan ta me non khaino er puthak nang li pilo po to be ke berinda lang si po to Enggak lu bang semen itu ni lesom lo. Kontraktor men ke abang so ahem nang kikim pia men ke kuson rahul long pi ha don jalang li non pilo putu ke No makai na patang po la so bang labang so ahem so kim ningkanan bang dola ningkan ada kopo ningkan ini bang do ko di Dongka Mukampen Kumol Katar News Fast Karbi Anglong Dipurong Sopi Arlo COVID-19 Awar Pen Cepa Jogja Phan Pura Mas Cikup ke Atuma Phan Polis Atum Arniwang Keton Kelang Lapen Adai Endun Pen Paching Thanglo Puke Towar Pi Along Ketar Libdun Bom Ahud Radatum Si Cetong Dunlo Setabang Soa Saike Deng Pajoy Chodlo Lapen Polis Asai Khiatum Akam Cepa Do Chodlo Atheke Hithi arlo ke masabang ke anutin along ta do lapen ache thok along si chekup rong si thek dun long ke ong lake mas amat si chekup ke det ateng lo lasi pulis atum kulat ahem pulapen rar atum aphan jong si lapuson thek long pulote kopi pudun po mesen lo puma mate adai ng jong si la so teng si mas chekup ke bom pulote
COVID-19 pen kacire kali lang plot asonsi mandat lo. Lasi lapuan pulis asai khi atum pasoda kapita hitiar loke kaphere memeang taxi dolang. News Desk report News Fast Karbi Anglong. Non malam sopan Birdang Ton Sidang. Come one, come all. TVS Langne Motors opposite Taralangso Main Gate, Dipu Manja Road, Karbi Anglong, Assam. For the first time in Difu, a new showroom of TVS company brings all types of scooty and bikes, including all genuine spare parts, accessories, and servicing facilities, and also TVS Finance are available here. Please do visit in the showroom and pick your comfortable vehicles. Thank you. For more details, please contact 6000492143 or 8472039605. Birdagang Ton Pen ang Chirui Tulo. COVID-19 abur pir thiang tang pia long phang bak jama jok pir thia dang kisung ke boy dunang lo. Bangso kisung pen pajok jia phan pura pir thia dang scientist atum katar lip kang sirasai dode sangse. Lasona por hut Russian scientist atum pen pangdak ponatengke bom guru arni Sechewon University ahin alang litum grup nia phan test mate satlang pen patini padolong lo. Aprang a group prosi trainer cap arni pen bang trainer cap lapen adun tu group test pon tu bang inkoi atuma phan bosik inkoi raket hom arni kemeng tek long si hem kachedam toilo. Lasila ke test tang group ni atuma phan jakong kre pho arni hem pachedam po lapen adun tu a group isia bang jakong inkoi arni pachedam tu po busi Sechewon University atum pen pachini. Lasila so patini mate test kemesen kichun pon thek pon long si pusi chief researcher Elina Somolyarchuk pen pangdak. COVID-19 ke sobur apan clinical trial munit apan tesasai chun pamilong lokuta Russian news outlets perangke angno ninjepon. News Desk report News Fast Karbi Anglong. 26 Nong Dwarbagori constituency arlo MAC Richard Togbi kaching honpen PNARD askim deng PC langkhang daihori arong along daihori alang roy kidoko kajok parai harai kedam kebang kisung ahut keso kiun e pen chenglok osomar atum anta apor ahut school kedam kebang kisung kachetong adimalong pini MAC Richard Togbi ning keme pen hadarat atuma phan matha ponsi dolong kikim kerang japhan panong pontanglo bangso asai kipachun pithek aputhak hadak langkhang arat kachuro lapen kurwang thu kipajira birta News Fast along nang pali. Arong adon phai la ke kadobi 75 houses atheke choksi care pho adon phai du apani tum sanchom ge thomdo apani tum sanchom ge thomang bong abang solang roi pan jok chidam chiwang lapen ge theng luhan lapen ge hichi kulat adobi kulat bilat chunam chirat churet ke dam pen school somar ke dam ke wang asik sak thetan akan lang hilang pleng logistik sakit hitam pen joni tum asik sak kadori pasanda nang guolo statinya por itum loker emisi sar Richard Togbi alan itum akamatha lapen ke parsik pen kang hon pen konser hoi pen itum halabang so anong ia sonlo dolong ni dohan ki pike ni rong parpek lo asi konser ke ya non ke ya bom jitu na CM sar to remong hang lapen parda dang itu Richard sar loker NEC alang le phandak rupi parpek Pinia Bertan ang si Pajullo domain hakme kardom.